Malɛ. Ci nɛy yɛn diaal ner kɛ malɛ. Ci nɛy ben ce̱tkɛ mɛn ŋäc yɛn ni wän. La nɛy rieet cuma kiɛ rieet tin dee kɔn wä nhiam kɛ rɛy tëëk la dee ka nɔŋ. Walɛ te kɔn kɛ jal ram kɛl kä ŋuɛni tin nhɔk ɣöö dee ŋuɛni dee kɛ wä nhiam. Jɛn ɛ jɛ ram gɔ̱r bok ɛmɛ, bok ɛn lar jɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn dee ŋuɛt ɛ wɛn tëk. Cɛ ruac in ti ŋuan lɔŋ cɛ kɛ lat rɛy bok ɛmɛ. Ɛ walɛ tëëkɛ riet cuma banɛ liŋ kɛ thokdɛ. Bɛ cu ben nhial jɛn ciötdɛ cɔalɛ Yual Gatluak. Bɛ cu ben nhial, bɛ kɔn cu moc kɛ riet cuma min dee kɔn liŋ. Ɛn bi ben nhial. Gɔaa nɛɛri yɛ kɛ mal yɛn diaal. Ci lɔcdä tɛth kɛ ɣöö ca cuɔl kä Naath Narrator Channel. Gua̱ndɛ ni wä nɛ lim ɛ jɛ la te thin ɔ ɛn walɛ ca mat thin. Mɛn bä lar riet com kä ce̱tkɛ mɛn la channel ɛmɛ lat ɛn thuɔ̱k ti go̱o̱r ŋäc rɛy tëëkɛ ti dee lar naath. Cɛn bi ruac kɛ kui̱ bok ɛmɛ nɛmɛ duɔɔp ɛ lat kɛ niɛ kɛ jɛ mɛn dee ŋa̱c kɛ jɛ wä ram ɛ ci bok ɛmɛ gɔ̱r. Mɛn go̱o̱rä di thok la com kä di lat kä di narrate kä kɔn. Com kɛɛl mɔ kä kɔn i̱ diaal ti pal kɛ Kuoth kiɛ Christian. Bɛ lat kɛ duɔɔp ɛmɛnä. Kɔn la kɔn a ga̱a̱c rɛy luaak Kuɔth mi ci raan Christian diaal tin rɛy luaak Kuɔth guic. Kɛn diaal dee lɔcdu thuɔ̱k kä dee lɔcdu jiɛk, di carä Kuoth thilɛ na kä di carä nɛy diaal lät kɛn lat Kuɔth jiɛk, dee lɔcdu jiɛk wun ni kä bo̱o̱th in di̱t mɛn nɛy diaal tin rɛy luaak Kuɔth. Dee kɔn a guic inɔ duŋ nɔ ŋu mi banɛ kulɛ lɛl ɛ jɛn wanɛ kɔ bä lat kɔn a bä lat kɔn kɛ cɛɛt nɛnɛ. Ti kɛ nyam ti rɛy luaak Kuɔth. Mɔ ti rɛy luaak Kuɔth nyamɔ ji̱ luaak Kuɔth diaal ŋäcɛ kɛ ɛ wut ni kä bo̱o̱th mɛn nɛy diaal tin ti rɛy luaak Kuɔth. Ŋäcɛ cɛŋ jiɛk ni kiɛn diaal mɛn ni cɛŋ kiɛn ti jiɛk ŋäcɛ kɛ ɛ guɔ cɛ rɔ la̱th thi̱n pa̱ny ŋäcɛ cɛŋ jiɛk kiɛn. Kɛ ɣöö ŋäc na rɔɔdiɛn. Cɛŋ kɛɛl mëë cɛ ŋua̱a̱ŋ cɛ ben kä pastor. Cɛ pastor jiök kä pastor luaadu nɛmɛ kiɛ li̱w ji̱ kɛ diaal ŋa̱cɛ kɛn kɛn diaal cikɛ nɛy ti gɔw di la̱t ni ji̱ jiɛk kiɛn diaal ti la kɛn ka lät ŋak jɛn ɛn jɛn ɛn. Ɛn tɛmɛ lar ji̱ ji̱ nɛk ɛn rɔɔdɛ kɔ bi tɛɛ luaak Kuɔth ɛmɛ kɔ jɛn pastor. Nɛy diaal ti cäŋ bä Kuoth cäŋ kɛl thɛ ram mi dee naŋ ruɔ̱n nhial kɛ thuɔ̱k lotdɛ ni jɛ cɛ kɛ lat pa̱ny. Ni kɛn diaal cup kä lɔc pastor kɔ ŋäcɛ kiɛ pic kɔ kɔn diaal ti kɔn kɛ the same story ɛn raan mi thiec kɛ jɛ lat ta̱a̱ ji̱ luaak Kuɔth. Dee lat la thuɔ̱k lot di lɔcdɛ jiɛk ji̱ luaak Kuɔth diaal ci kɛn wee gua̱a̱ mi di lɛl jɛ nɔ. Ci pastor jiök gua̱a̱ ruac lat ŋa̱a̱thɛ jɛ kɛ ciɛn a bi gak gua̱a̱ yɛ. Duŋ nɔ ji̱ lar kɛl ki̱n ni jiɛn. A ka̱n ji̱n lar riɛtdä jaŋ kɛn Kuoth ɛmɛ Kuoth mi te ji̱dɛ kɛ pi̱w naŋ. Ɛn tɛmɛn bi lat ba thiɛŋ kɛ pi̱w ɛn Kuoth ɛmɛ bi rɔm bi naŋ bi jɔk luaak Kuɔth bi wä wi̱n kä kɛɛl. Mɛn bi lat tiit pi̱w tin rɛydɛ kɛ ci yɛk bi wä luɔ̱c jɔk bi bɛ kui̱ nhiamdä kɛn pi̱w kɛ yɛk mi ci la kui̱ nhiamdä bä ci cu lar riɛtdä mɛ jɔk bi cu jiɛn. Cɛ cu nhɔk i̱ gua̱k riɛt pastor liŋä ca cu Kuoth moc pi̱w ca thiäŋ alɔŋ lɔ mi dee leny ca cu jiök rɔm mi tiit dee gɔaa ɛ pikɛ ci yɛk wär wi̱n jɔk luaak Kuɔth a kɛɛl bi luny nhiamdä. Cɛ Kuoth cu ka̱n cɛ jiɛn cɛ wä wi̱i̱ jɔk luaak Kuɔth wi̱n kä kɛɛl. Rɛy luaak Kuɔth ti naar rɛy jɔk kɛ naar kɛ diit bɔ. Cɛ wä cɛ wä cɛ ben mɛn mɛn cɛ no̱o̱ŋ a pic kɛn pi̱w yɛk cɛ luɔ̱ŋ kɛ tiet. Cɛ kui̱ nhiam pastor cɛ pastor jiök jɛ nɛnɛ cɛ luny jɔk. Cɛ pastor jiök mɛn wi̱n ni jɔk luaak Kuɔth ni mɛn wi̱i̱ jɔk luaak Kuɔth. A diit a meth kɛt kɛ nin rɛy jɔk a ji̱ luaak mɛn rɔm Kuoth mɛn wi̱i̱ kɛ jɔk luaak. Cɛ la ga̱a̱c kɛ jɛ kɛ ci wi̱cdɛ te thi̱n. Cɛ pastor jiök kuacä jɛ ɛn wi̱cdɛ te ni jɛn kä Kuoth kɛ ci pi̱w kɛ bi yɛk ci mɛ ci lar ka̱n la ti ni diit ɛn kɛt kɛ nin. Cɛ cu no̱o̱ŋ ni Kuoth cɛ cu guic ni jɛ tɛ jɛn cɛ cu no̱o̱ŋ ni jɛ nhiam. Cɛ pastor cu jiök kä ji̱n duŋ mi te ni wi̱cdu kä Yecu du luaak Kuɔth ni mɛ. Mɛni tin diaal ti la naath kɛ di cikɛ dee liŋ bɔ kä di kɛ dhɔt bɔ kä di kɛ gɔl bɔ kä ci wi̱cdu dee te thi̱n. Ci mɛ ci te ni wi̱cdu kä Kuoth kɛn wi̱cdu te kä ti diaal mɛni diit mi kɛt kɛ liŋ jɔwdä. Mɛni lät ji̱ luaak Kuɔth diaal ti jiɛk ti kulɛ lat ɛ walɛ ci dee lath ni rɔɔdu thi̱n kä di kɛ dhɔt kä di kɛ bɛl di guic ni Jesus du. Ci pastor cu jiök message mɛ te kɔn luaak Kuɔth ɛmɛ bi kɔn kɛ Jesus. Jesus ɛ jɛ la Kuoth mɔ mɛ te nhiamdu rɔm ni duŋdu ji̱n guic ni jɛ a ci yɛk waŋ rɔ ci kɔl thi̱n a te ni ji̱n tit kädɛ ni ciaŋ. Ti la naath ti la naath kɛ lät jiɛŋ ni naath ci kɛn ji̱ go̱r kä ci bikɛ ga̱a̱k raar kɛ ɣöö ti kɛ mi guic mi banɛ mi te nhiamdu. Nɛmɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p a di message dee narrate kɛ jɛ kɛ example ɛmɛ. Ɛ jɛn example ɛ no̱o̱ŋ ɛ la thuɔ̱k dee kɛɛl ɣöö mi ci kɔn luaak Kuɔth guic Mi ci kɔn nɛy diaal guic rɛy luaak Kuɔth. Ɛn raan dee a kuɔn dee a wee luaak Kuɔth bɛ pɛl. Ɛn bɛ ji̱n thilɛ gua̱n cuŋnä thilɛ ram mi gɔaa. Ɛldɛri, pastor, both lɛtkiɛn diaal ti jiɛk ci dee kɛn mi story mi jiɛk mi dee ŋa̱c kɛ kui̱da mi dee ji̱ jakä dee lɔcdu jiɛk pan. Banɛ ŋu kulɛ lɛl. So lo̱c ci nɔ mɛ ti kɔn a luaak Kuɔth ɛmɛ bä ram kɛ Jesus mi cɔl jɛ ci bä kɛ jɛ. Jesus ɛmɔ jɛ la Kuoth mɔ mɛn bi ti ni jɛ mɛn bi guic ni jɛ a waŋ rɔ ci kɔn. Kɛ cu guic ni tin kɔkiɛn ti lat kɛ naath ti la naath kɛ ci kɛn ji̱ go̱r cu wi̱du la thin. Ɛ ni mi ci wi̱du bi tekɛ Yecu du ɛ jɛn bi wä tini wi̱du kä naath ɔ. Riɛt ɛ jɔak ɛn dee cum kɔn. Ci Kuoth a go̱r i̱ banɛ guic ni cɛk naath mi ti kɔn rɛy luaak Kuɔth kɛ ɣöö ram mɛn cɔɔl kɔn ɛ jɛ la ŋi̱i̱c ni jɛ mɔ ɛ jɛ la go̱o̱r ni jɛ mɔ. Mɛ wä la wi̱i̱ luaak Kuɔth ɔ ci elder cɔɔl ji̱, ci pastor cɔɔl ji̱, ci both dɔŋ. Ram mɛ cɔɔl ji̱ ɛ Kuoth ɛ jɛn. So Kuoth i̱ cɔɔl ji̱ ɛ jɛn ɛn bi ben a guic ni jɛ. Kɛn Kuoth ɛ lar banɛ guic ni rɔɔdan kɛ ci kɔn rɔɔdan go̱o̱r kɛ ɣöö banɛ rɔ cum kɛ guecdan kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn mi wëë gɔaa bi lɔcdu kula tɛth kɛ cɛŋ kɛl mi wëë wä jiɛk bi Kuoth pɛl. Kɔn diaal mi dee lɛl ɛ jɛ dee kɔn ɛ guic ni cɛk naath cäŋ ɛ Kuoth Nhial ci kɔn ɛ dee pal. Pal ɣöö dee raan pɛl ɛ luaak Kuɔth kä ruaadɛ dee raan lɔc raan jiɛk ɛ bi raan kuɔn ni jɛ mɛ Kuoth. Kɔn nɔ thuɔɔkdɛ ni ɣöö cɛŋ jiɛk diaal ti̱ti̱ ba kä dhɔt kɛ ɣöö ti mi ŋɛ̈thi ti mi guici ti Jesus mi rɔm mi ni jɛ kä ruaadɔ. Nɛmɛnɛ a jɛ la ta̱th dumɔ latdɛ ci Jesus a ba̱ny ji̱ rɔm ni Kuoth ni ciaŋ ci cɛŋ jiɛk ni nath ci kɛ bä guic. Jɛn message jɛn dee narrate kä kɔn kä dee lar kɔn ni ci lɔcdä tɛth bia tekɛ mal.